Ndanezerewe cyane kuba nkuwe mu bandi baronse amakaye, kubera ko hari benshi babuze ibikoresho bisaba. Ni benshi, je numva neza, ndanezerewe cyane. Abanyeshuri turonse amakaye, ntawe kwishikara ngaho mfundije amakaye, ngiye kwigana umwete kuzana n'umwungu kwiga. Ndashimiye, murakoze cyane, nzokwabana uwo mutima. Nitwa Francine Niyomuhoza, nicaye mu banyeshuri yanjana ku ishuri aho bukera ku wa mbere, amfashe mu kwiga kwanje. Ndanezerewe cyane kuba nkuwe mu bandi baronse amakaye, kubera ko hari benshi babuze ibikoresho bisaba, ariko je ndanezerewe cyane kuba mfise akaryo keza nkaka. Navuga ati murakoze cyane kutugendera, hanyuma muronse n'ubundi buryo muzoje no kugendera abandi nk'aba nkatwe nyene, kuko aba bakeneye ni benshi. Ukambona imukatari Abana 35 abana, turakengurukira abitanze, abikoze mu buryo bwabo wese ku giti ciwe, turakenguruka. Hama tugasaba, kubera amakaye asaba yakuye, tugasaba n'abantu babona yuko boba bafise kugira ngo akabishikako, kugira ngo canke nk'ibindi bize ku ruhande bikenewe, tuba dukeneye Imana yabakoze ko bakabituronsa, kuko nivyo bikenerwa. Kongera hagakenerwa ibyo kwambara n'ibindi, projet yo kuretwara kugira ngo ize irafasha abana nyene. Bikenerwa wowe Imana yahezagiye akumva umuhamagaro nyene w'Imana ko akagira icyo afasha mu cyo yoba yiyumviriye cyose. Twe turashima, cyaba gito cyaba kinini, turashima, tugakenguruka.